El grito de Rafael resonó en el ático de Manhattan como un trueno en la sierra de Gasteiz. Fernando. Joder. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Mi corazón se detuvo. Y en ese instante, el vaso de vino tinto que sostenía se estrelló contra el suelo de mármol, salpicando gotas rojas como sangre fresca sobre mis zapatos. 5 años de silencios ahogados. De miradas robadas en salas de juntas. ¿Y ahora? Todo se desmoronaba en una sola frase que yo nunca pronuncié. Me llamo Fernando. Y nací en Vitoria-Gasteiz. Esa ciudad vasca donde el viento del norte te azota la cara como un recordatorio de que la vida no perdona debilidades. Crecí entre las murallas medievales de la Plaza Nueva, oliendo a pinchos fritos y a humo de chimeneas antiguas. Soñando con escapar de la rutina de mi familia, mi padre. Un herrero curtido que me enseñó a doblar el hierro pero nunca a doblarme yo mismo, mi madre. Devota de la Virgen Blanca, que rezaba por un hijo normal, mientras yo ocultaba bajo la cama revistas con hombres que se miraban como si el mundo entero dependiera de ese roce. A los 22. Con una licenciatura en Administración de Empresas de la UPV y un billete de avión en el bolsillo, huí a Nueva York. No por ambición ciega, sino porque allí, en la jungla de acero y neón, podía ser invisible. O eso creí. Rafael entró en mi vida como un torbellino en una tarde de tormenta. Era el CEO de Euskadi Global, una multinacional vasca que había trasplantado su sede a Manhattan para conquistar el mundo. Como él decía con esa risa ronca que hacía vibrar el aire. Alto, de hombros anchos y ojos verdes como los prados de Álava en primavera. Rafael era el epítome del hombre vasco, terco, apasionado, con un acento que arrastraba las erres como si estuviera tallando madera. Lo contraté como su asistente personal en una entrevista donde me miró fijamente y dijo: necesito a alguien que no me mienta. Fernando. La verdad duele menos que las mentiras. Ironías del destino. Acepté el puesto porque su presencia me erizaba la piel. Un cosquilleo traicionero que atribuí al jet lag. Los primeros meses fueron un torbellino de reuniones en rascacielos. Cenas en rooftops con vistas al Hudson y viajes relámpago a Tokio o Londres. Rafael era un depredador en los negocios, cerraba tratos con una sonrisa que desarmaba a inversores. Pero en privado, era un volcán dormido. Bebía chacol importado como si fuera agua. Fumaba puros cubanos en su despacho y hablaba de su exmujer, Elena, con una amargura que me partía el alma. Se fue porque no podía con mi ritmo. Fernando. O eso dice ella. Yo creo que era porque no la amaba lo suficiente. Yo asentía, sirviéndole café negro. Mientras mi mente divagaba en lo que nunca diría: yo te amaría lo suficiente. Rafael. Te amaría hasta que el mundo se acabara. Pero no era amor lo que él buscaba en mí. Era lealtad. Y yo se la di. Ciega y absoluta. Al año de empezar, conoció a Isabella en una gala benéfica en el MoMA. Ella era una modelo italo-estadounidense, de curvas imposibles y risa que llenaba salas enteras. Es perfecta. ¿No crees? Me dijo Rafael esa noche, con los ojos brillantes de champán y deseo. Alta. Inteligente. Y no como esas americanas frías. Tiene fuego latino. Yo forcé una sonrisa, organizando su agenda para incluir citas casuales que pronto se volvieron obsesión. Le reservaba mesas en Le Bernardin,
Compraba flores de importación de la floristería de Chelsea. Incluso le escribía mensajes románticos en su nombre cuando el pánico lo paralizaba. Dile que sueñas con sus ojos como el Mediterráneo al atardecer. Tecleaba yo. Mientras mi pecho se contraía como si me hubieran clavado un cuchillo. Isabella era todo lo que Rafael decía, un huracán de pasión y caprichos. Pero también era un espejismo. Yo lo veía en las grietas, las llamadas que no contestaba. Las noches que cancelaba a última hora con excusas vagas. Rafael sufría en silencio. Y yo era su confidente involuntario. Ayúdame a conquistarla. Fernando. Eres el único en quien confío. Así que lo hice. Planeé escapadas a los Hamptons, donde él le proponía matrimonio en una playa al amanecer. Solo para que ella lo rechazara con un necesito tiempo. Yo estaba allí. Siempre en la sombra. Recogiendo los pedazos de su corazón roto con café y listas de tareas. Cada rechazo era una puñalada para mí también. Porque en esas noches de insomnio, cuando Rafael se emborrachaba en su penthouse y me pedía que me quedara solo para hablar, sentía su mano en mi hombro, cálida y pesada. Y me imaginaba besándolo hasta borrar el nombre de Isabella de sus labios. El segundo año. Las cosas se complicaron. Rafael empezó a notar mi devoción. O eso creí. Una vez. Después de una cena fallida donde Isabella lo dejó plantado. Me abrazó en el ascensor del edificio. Eres mi salvación. Fernando. Sin ti. Estaría perdido. Su aliento olía a vino y a desesperación. Y por un segundo. Sus labios rozaron mi oreja. Me quedé paralizado. El pulso martilleando como un tambor en fiestas de San Fermín. Pero él se apartó. Riendo nervioso, perdona. Estoy hecho mierda. Yo murmuré un no pasa nada y me fui a mi apartamento en Brooklyn, donde lloré hasta el amanecer, maldiciendo mi cobardía. ¿Por qué no le dices la verdad? Porque eres su asistente. ¿Ella? Porque él te ve como un hermano. No como un amante. La cultura vasca que llevábamos en las venas nos unía de formas sutiles. Cocíamos marmitaco en su cocina los domingos. Recordando las costas de Bermeo, poníamos zurrumpizzo en el estéreo y bailábamos torpemente, riendo hasta que dolía el estómago. Rafael hablaba de Vitoria como de un paraíso perdido, allí. En la Catedral de Santa María. Todo tiene sentido. Aquí. En esta ciudad de locos. Uno se pierde. Yo asentía. Anhelando regresar. Pero aterrorizado de lo que significaría dejarlo. Isabella seguía siendo el centro de su universo. Y yo. El satélite fiel que orbitaba sin ser visto. Al tercer año. El secreto empezó a carcomer. Descubrí por casualidad un email en su ordenador. Isabella le escribía a un amante en Miami, detallando encuentros que me revolvían el estómago. No se lo dije. En cambio, manipulé sutilmente su agenda para que la confrontara. Ve y pelea por ella. Rafael. Eres un guerrero. Él lo hizo. Y ella lo abandonó definitivamente, alegando que no era el momento. Rafael se hundió en una depresión que lo llevó a beber hasta el olvido. Una noche, en su ático, me confesó, tal vez no merezco el amor. Tal vez soy defectuoso.
Lo abracé entonces. Por primera vez sin excusa. Y sentí su cuerpo temblar contra el mío. Eres perfecto. Susurré. Y en ese momento, supe que estaba perdido. Pero él se apartó. Como siempre. Y yo volví a ser el asistente invisible. Los años 4 y 5 fueron un ciclo vicioso. Rafael se recuperó, fundando una filial en Madrid para reconectar con las raíces. Y me llevó consigo en viajes a España. En Vitoria. Durante una visita relámpago. Paseamos por el Parque de la Florida. Y él me dijo, aquí es donde quiero envejecer. Fernando. Con alguien que me entienda de verdad. Mi corazón latió con fuerza. Pero respondí, encontrarás a esa persona. Él me miró extrañamente. Como si viera algo que yo ocultaba. Regresamos a Nueva York. Y la rutina continuó, yo ayudándolo a perseguir quimeras románticas, una ejecutiva francesa. Un diseñador de moda. Siempre en la periferia. Siempre sufriendo en silencio. Hasta esa noche fatídica. Habíamos cerrado un trato millonario con inversores japoneses. Y celebramos en su ático con botellas de Rioja y vistas panorámicas. Rafael. Ebrio de victoria y alcohol. Me miró fijamente, Fernando. ¿Por qué nunca sales? ¿No hay nadie en tu vida? Dudé. El peso de 5 años en la garganta. Hay alguien. Admití. Pero es imposible. Él se acercó. Su mano en mi brazo, cuéntamelo. Soy tu amigo. Y entonces. En un arrebato de locura. Lo besé. Fue breve. Desesperado. Un roce de labios que sabía a sal y a traición. Él se apartó. Atónito. Y el grito salió de su boca, Fernando. Joder. ¿Por qué no me lo dijiste antes? El silencio que siguió fue ensordecedor. Yo balbuceé excusas. Lágrimas quemando mis ojos, lo siento. Rafael. ¿Solo? ¿Te quiero? Siempre te he querido. Él se pasó las manos por el pelo. Pálido como un fantasma. Sal de aquí. Ahora. Corrí escaleras abajo. El ascensor un ataúd descendente. Y juré no volver. Pero el destino. Ese cabrón vasco. Tenía otros planes. Regresé a Vitoria-Gasteiz como un exiliado. Con el equipaje emocional de Nueva York a cuestas y un despido por mutuo acuerdo que olía a lástima. La ciudad me recibió con su habitual indiferencia. El caserío de mi infancia ahora parecía una cárcel de piedra. Y el viento del norte azotaba las calles empedradas de la judería como burlándose de mi fracaso. Alquilé un piso diminuto en el casco viejo. Cerca de la iglesia de San Miguel. Y busqué trabajo como consultor freelance. Pero cada mañana me despertaba con el eco de ese beso. Un fantasma que me perseguía en sueños. Rafael no me llamó. Ni un email. Ni un mensaje. Solo silencio. Ese veneno lento que corroe el alma. Intenté reconstruir mi vida. Me uní a un grupo de senderismo en la Sierra de Encia. Donde hombres como yo, gais vascos. Orgullosos pero heridos, compartíamos botellas de sidra y confesiones a media luz. Allí conocí a Iñaki. Un profesor de historia de la UPV. Con barba espesa y ojos que prometían consuelo.
Eres nuevo en el grupo, me dijo una tarde, mientras escalábamos un repecho cubierto de helechos. Pareces llevar el peso del mundo. Le conté una versión edulcorada, un jefe tóxico en Nueva York. Un desamor anónimo. Él me besó bajo un roble centenario. Y por un momento, creí que podía olvidar. Pero cada caricia suya era un recordatorio de Rafael, la forma en que sus dedos se enredaban en mi pelo. No tan firmes, su risa. No tan ronca. Estás aquí. Pero no estás. Me reprochó Iñaki una noche en su casa. Rodeados de libros polvorientos sobre la guerra civil. Si no lo superas, no hay espacio para mí. Mientras tanto, Rafael invadía mis noticias. Euskadi Global expandía operaciones en Bilbao. Y su rostro aparecía en portadas de El Correo. Sonriente junto a nuevos socios. Rafael López. El visionario vasco que conquista Europa. Cada artículo era una puñalada. Pero el peor fue cuando vi la foto, él en una gala en Madrid. Del brazo de una mujer rubia. Una abogada catalana llamada Marta. Rumores de romance. Decía el pie. Mi estómago se revolvió. ¿Tan rápido? ¿O siempre había sido así? Llamé a un viejo contacto en la oficina de Nueva York. Un compañero que me debía favores. Fernando. Hermano. ¿Qué pasa? Rafael está cambiado. Desde que te fuiste. Bebe menos. Pero trabaja como un poseído. ¿Y esa Marta? Es solo una fachada. Él pregunta por ti a veces. Disimuladamente. El secreto que había enterrado empezó a filtrarse. En Vitoria. La comunidad vasca es un nido de chismes, mi prima Leire. Que regentaba una sidrería en el bulevar. Me acorraló una tarde con un café en mano. Oye. Fernando. ¿Qué pasó con tu jefe? Mi marido lo vio en un congreso en San Sebastián. Y decía que parecía un alma en pena. Negué con la cabeza. Pero el veneno se extendía. Soñaba con Rafael, nos veíamos en la plaza de la Virgen Blanca. Bajo la nieve de invierno. Y él me gritaba, ¿por qué me besaste? ¿Por qué me hiciste esto? Despertaba sudando. El corazón latiendo como en una carrera de pelotaris. La primera grieta real llegó en forma de carta. Una mañana de octubre. Lluviosa como solo Vitoria sabe serlo. Encontré un sobre en mi buzón, remitente de Nueva York. Pero escrito a mano con la letra angulosa de Rafael. Necesito verte. Hay cosas que no dije. Vuelve. Por favor. Mi pulso se aceleró. ¿Era una trampa? ¿Arrepentimiento? Respondí con un email breve, estoy en Vitoria. Si vienes. Hablaremos. 2 semanas después. Su avión aterrizó en Loyu. Y me citó en la sidrería de Leire. Entró como un rey destronado, traje arrugado. Ojeras profundas. Pero esa sonrisa que desarmaba murallas. Fernando. Dijo. Abrazándome con fuerza que olía a colonia y a chacoli. Nos sentamos en un rincón. Bajo vigas de roble. Y pedimos botellas de sidra. Lo siento. Aquella noche. Me pillaste desprevenido. No por ti. Sino por mí.
Habló de Isabella. De cómo la había idealizado para huir de sus demonios, un padre ausente en los años de plomo. Una madre que lo crió sola en un pueblo de La Rioja. Pensé que el amor era perseguir lo imposible. Pero tú siempre estuviste ahí. Mi corazón se hinchó. Pero la duda me frenó. ¿Y Marta? La vi en las fotos. El río amargamente, una cortina de humo. Para la prensa. Para mi familia. Soy gay. Fernando. Siempre lo supe. Pero lo negué. Hasta ti. El mundo se detuvo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras él confesaba, el pánico tras el beso. Las noches en terapia en Manhattan. El miedo a perderlo todo, la empresa. El legado vasco de su apellido. Te ayudé a perseguir a otros porque era más fácil que admitir que te quería a ti. Nos besamos allí. En la sidrería. Un beso lento y profundo que sabía a manzanas fermentadas y a redención. Paseamos después por las murallas. Mano en mano bajo la llovizna. Y por primera vez. Sentí que pertenecía. Planeamos un futuro, él mudaría la sede parcial a Vitoria. Yo sería su socio. No solo asistente. Juntos. Como en las leyendas vascas. Murmuró. Besando mi sien. Pero los secretos no mueren fácil. Una semana después. Iñaki me confrontó en el parque, vi tu beso con ese trajeado. ¿Era él? ¿El cabrón que te rompió? Intenté explicarme. Pero él se fue furioso. Gritando, eres un traidor a ti mismo. Esa noche. Rafael y yo hicimos el amor en mi piso. Cuerpos entrelazados como raíces de un roble milenario. Susurrando promesas en euskera y castellano. Te amo. Fernando. No te dejaré ir. Creí en él. Error fatal. La traición llegó sutil. Como el humo de un fuego lejano. Encontré un email en su teléfono. Olvidado en la mesita, de Marta. No romántica. Sino acusadora. Rafael. Si no le dices la verdad a Fernando sobre el testamento. Lo haré yo. Él no es el único heredero. Mi mundo se tambaleó. ¿Testamento? Busqué en su portátil mientras dormía, documentos legales. Firmados en Nueva York. Donde Rafael me nombraba beneficiario parcial de la empresa. Pero con una cláusula, en caso de ruptura. Revocable. ¿Me había usado? El amor era una maniobra para atarme. ¿Para asegurar lealtad en los negocios? El pánico me invadió. Confronté a Iñaki. ¿Quién? Herido. Filtró rumores en el grupo, Fernando es el juguete del CEO. La ciudad murmuraba. Mi familia me llamó, ¿qué has hecho? ¿Hijo? El escándalo nos arruinará. Rafael lo negó todo al despertar, es por protección. Amor. Mi familia conservadora. No entienden. Pero la semilla de la duda germinó. Huyendo del caos. Acepté un trabajo temporal en Bilbao. Poniendo distancia. Necesito tiempo. Le dije. Él suplicó, no me abandones ahora. Pero el daño estaba hecho. En la soledad de un hotel en el casco viejo bilbaíno. Lloré por el hombre que amaba y por el que me había mentido.
O eso creía. Bilbao me ofreció un respiro falso, sus ríos turbulentos reflejaban mi alma revuelta. Y el Guggenheim, con sus formas retorcidas, parecía burlarse de mis ilusiones rotas. Trabajaba como consultor para una startup de energías renovables, analizando mercados vascos. Pero cada informe era un eco de Nueva York. De Rafael. Iñaki me escribió una vez, perdóname. Estaba celoso. Si necesitas hablar. Lo ignoré, el orgullo vasco es un yugo pesado. Mi familia. En Vitoria. Me bombardeaba con mensajes, mi madre rezando novenas por mi confusión. Mi padre callando como un muro. Vuelve a casa. Fernando. Deja esa locura. ¿Pero qué era la locura? ¿Amar a un hombre que me había hecho volar y caer al abismo? Rafael no cejó. Llamadas diarias. Flores enviadas desde Madrid, rosas rojas como la sangre de nuestras heridas compartidas. Ven a Vitoria. Hablemos con la verdad. La Navidad se acercaba. Y la ciudad se vestía de luces en la Plaza de España. Pero yo me sentía un extraño en mi propia tierra. Finalmente, cedí. Regresé un 23 de diciembre. Nevando como en las postales antiguas. Y nos encontramos en la Catedral de Santa María. Él esperaba en el claustro, envuelto en un abrigo de lana. El rostro demacrado por noches en vela. Fernando, murmuró, tomándome la mano helada. Te debo todo. Caminamos por las naves góticas. El eco de nuestros pasos como un juicio final. Allí, bajo los vitrales que filtraban luz multicolor, confesó la verdad cruda, el testamento no era manipulación, sino pánico. Mi hermano mayor, el hijo perfecto, murió en un accidente hace 2 años. En Nueva York. Solo. Sin que yo supiera. Me aterroricé de dejar la empresa sin legado. Tú eras mi familia elegida. Fernando. No un peón. Lágrimas rodaron por su barba incipiente. Marta lo supo por mi abogado y amenazó con filtrarlo para hundirme en la prensa conservadora. Por eso la usé como escudo. El peso se aligeró un poco. Pero la traición ardía. ¿Y por qué no me lo dijiste? ¿Por qué me dejaste perseguir sombras mientras tú ocultabas la tuya? Él se arrodilló entonces. En el frío suelo de piedra. Un gesto que me heló la sangre. Porque soy un cobarde. Crecí en un pueblo donde los maricones eran chistes de taberna. Donde mi padre me pegaba por mirar a los chicos en el frontón. Te besé aquella noche en el ático. En mi mente. 1000 veces antes. Pero el miedo. Lo levanté. Abrazándolo con fuerza. Nuestros cuerpos temblando en la penumbra sagrada. Yo también tengo miedos. Rafael. 5 años viéndote sufrir por Isabella. Sabiendo que yo podría curarte. Hablamos horas. Desentrañando capas, mis inseguridades de un chico vasco que huyó de la homofobia rural. Su culpa por arrastrarme a su caos corporativo. Pero el caotrao estalló esa misma Nochebuena. En la cena familiar en mi casa, mi madre fingiendo normalidad con el cordero asado. Mi padre bebiendo vino en silencio. Llegó un email anónimo, fotos de nosotros en la sidrería. Besándonos. Con un asunto, el CEO y su puto asistente.
Escándalo en Euskadi Global. La filtración de Iñaki. O de Marta. O de quién sabe qué traidor. Mi teléfono explotó, periodistas del País llamando. Accionistas furiosos. Rafael. Conectado por videollamada desde su hotel. Palideció, lo enfrentaremos juntos. Pero el pánico lo traicionó de nuevo. Necesito tiempo para dañar control. Dijo. Y colgó. La furia me consumió. Corrí a la plaza de la Virgen Blanca. Bajo la nieve que caía como confeti amargo. Gritando al cielo, ¿por qué? ¿Joder? ¿Por qué siempre huyes? Mi madre me encontró allí. Temblando. Y por primera vez. Me abrazó sin juicios, hijo. El amor duele. Pero es lo que nos hace humanos. Llamé a Rafael. Vocinglera, ven ahora. O se acaba todo. Él llegó al amanecer. Cubierto de escarcha. Y nos enfrentamos en el parque. Rodeados de patos congelados en el estanque. Perdí la empresa anoche. Confesó. Los inversores se retiraron. Por las fotos. El shock me paralizó. ¿Y yo? ¿Soy solo un lastre? No. Rugió. Tomándome la cara entre manos ásperas. Eres mi todo. Renuncié a la fachada. Somos libres. Me besó entonces. Un beso salvaje y desesperado. Mientras la nieve nos cubría como un manto de pureza. La prensa nos persiguió semanas, titulares escandalosos en Deia. Debates en ETV sobre el amor gay en la élite vasca. Mi familia se dividió, mi padre me desterró temporalmente. Mi madre lo convenció de volver. Iñaki se disculpó en una carta, celos ciegos. Sé feliz. Marta resultó ser la filtradora. Movida por rencor profesional, Rafael la demandó. Pero la perdonó en un gesto que me conmovió. Los meses siguientes fueron un renacer. Fundamos una consultoría pequeña en Vitoria. Enfocada en negocios éticos. Con oficinas en el Ensanche. Rafael aprendió terapia de pareja. Yo. A confiar. Paseábamos por la Florida los domingos. Mano en mano. Ignorando miradas curiosas. Cambiaste mi mundo. Me dijo una tarde. Bajo los castaños en flor. De perseguir sombras a abrazar la luz. El final no fue de cuento, perdimos amigos conservadores. Mi padre tardó un año en abrazarme de nuevo. Pero en esa imperfección. Hallamos humanidad. Amor no es ausencia de dolor. Sino caminar a través de él. Como vascos que somos, tercos. Apasionados. Eternos. Hoy. 5 años después de aquel beso en Manhattan. Miro a Rafael dormido a mi lado. En nuestra casa con vistas a las murallas. La vida no es perfecta. Pero es nuestra. Y en Vitoria-Gasteiz. Bajo la Virgen Blanca que todo lo ve. Sabemos que el cambio verdadero duele. Pero libera.